Przeczytam bardzo piękny i mądry wiersz Izabeli Brodzik z klasy ósmej. Nigdy nie ubieraj się w czyjeś marzenia, znajdź swoje i je spełniaj. W dużym pokoju na mojej ścianie powiesiłeś obraz. Łamałeś wszelkie zasady, aby dotknąć gwiazd. Dziś, kiedy patrzę na podłogę zalaną farbą, rozumiem, że budowałeś siebie. Chciałeś zbić nudną szybę codzienności, wymazać perfekcyjność. Odmalować duży pokój, szary zastąpić błękitnym. Tak bardzo lubiłeś wpatrywać się w niebo. Przepraszam za te słowa ostatniej nocy. Chciałam tylko podążać za swoimi marzeniami. Zrozumiałam, że nie chcę dłużej nosić twoich. Wierzę, że uda mi się ubrać w swoje marzenia.